Hola, soy Maca Álvarez y bienvenidos a mi canal. El video de hoy es tipo un vlog slash como estudio para parciales de medicina, porque bueno, estaba grabando un vlog esta semana, pero como verán en los clips que siguen, no fui tanto a la universidad. O sea, les grabé cada vez que iba, pero no fui tanto a la universidad. Y eso se debió a que no tenía morfo esta semana, o sea, como que solo tuve un día, porque eran laboratorios de auscultación y electrocardiograma. Yo voy con mi grupo, ¿no? Pero entonces el resto de días yo ya no voy, sino que van los otros grupos, entonces no tengo morfo. Gracias a Dios, porque me sirvió el tiempo para estudiar. Rápidamente, antes de que se me olvide, vayan a seguirme en mi Instagram si no me siguen y si quieren ver más contenido de medicina como de diario, porque ahí subo como fotos o videos de las clases o de mis horas de estudio. También estoy planeando hacer más lives por allá y por YouTube, entonces quédense pendientes de eso. Y también en TikTok, porque ahí no subo tanto como en Instagram, pero igual a veces subo cositas. Entonces, aparte de eso, pues como les dije, hice el laboratorio de auscultación y de electro, entonces está muy chévere, la verdad me emocioné mucho y pues eso está en este vlog. Pero también les dije que les iba a mostrar cómo estudio, cómo me organizo para estudiar. Siempre me preguntan que cómo hago mis horarios de estudio, entonces les voy a mostrar eso y les voy a mostrar como clips de cuando estoy estudiando. Y ya, espero que les guste y comencemos con el video. Viene matrimonio. ¿Ah? No me lo puedo creer. Se metió el anillo de chapa y no se lo ha podido quitar. Parezco una loca, Dios mío. Ya. Para clarificar, Chapa tiene novio, pero supuestamente somos una familia y somos los hijos de ellos dos porque son los más viejos del grupo. El novio te va a matar. Sí, por eso aclare. Antes de que... Sí, ay, Peter, por Dios. A ver, adelante. Después se termina Chapa. Al frente del baño, qué romántico. Van a acelerar. Peter, arrodíllate. 2000 años más tarde. Es la rodilla. ¿Es la rodilla derecha o es la izquierda? ¿Dónde va el anillo? En el corazón. No. Pero arrodíllate, Peter, ¿qué es esta indecencia? Pero Peter para como si la quisiera. Toma dos. Ya no se va a casar contigo. Los votos. Arrodíllate. Estamos estudiando anatomía. Entonces, esta es la arteria pulmonar derecha, este es el callado aórtico. El bronco izquierdo pasa por acá, entonces cuando está en el corte del anatomash, igual se ve el callado aórtico al lado izquierdo con el bronquio izquierdo, pero igualmente se ve es la arteria pulmonar derecha porque se parte como por acá, entonces no se vería la izquierda, así está el lado izquierdo. No me tiras. Tiene la tráquea así, entonces es bronquio izquierdo y derecho, y por encima del derecho pasa la ácidos de atrás hacia adelante, llega y desemboca en la vena cava superior para entrar a la aurícula derecha. Todos los de segundo me han encantado porque siempre es de probar las cosas nuevas por las que me metí a la carrera. Pero el de hoy es de práctica de electrocardiograma y de auscultación, es decir, que es la primera vez que voy a usar oficialmente mi estetoscopio y estoy muy emocionada, la verdad. Ya casi terminamos el módulo de cardiovascular como uno, porque creo que se divide en dos, la verdad no me acuerdo muy bien, pero creo que sí. Y luego de este sigue respiratorio y estoy muy emocionada. Pero bueno, ya me voy a la universidad. Tengo la práctica a las 7 y son las 5:30, pero es que a veces hay mucho trancón, entonces como que me gusta irme con tiempo y para coger parqueadero bien y todo. Pero el caso, nos vemos en la universidad. Ese es realmente el O sea, el primero sería acá. Es que el primer espacio está debajo de la clavícula. No se puede palpar. Si está la clavícula está aquí y el primer espacio está debajo de la clavícula. Entonces el que palpas es el segundo realmente. Entonces tú puedes palpar. No puede.
ajustar con línea para external derecho? Pues es que no puedo ir cuarto o quinto. ¿Están haciendo un live? No. Quedó de la pantalla. ¿Y doctores con línea para external derecha o izquierda? Línea para estar mal. Tenemos cara de dormidas porque estábamos durmiendo en el carro. Yo es que iba a leer, pero no lo logré. Tenía mucho sueño. Íbamos para anfiteatro a hacer como práctica libre para estudiar para el... Está haciendo mucho sol, por eso es que estoy como así. Para hacer práctica libre, para estudiar para el parcial. Por la izquierda. Con el ventrículo hacia el ápice, no, pero es para el otro lado, entonces volvemos, miren ahí. ¿La vieron? Pero porque tienes tu cara de perdido. Es que perdón. Ay. Estamos esperando a que empiece la clase y está haciendo mucho frío. Bueno, tengo el pelo mojado porque me acabo de bañar porque toda la mañana estuve estudiando, pero quería mostrarles ahora sí cómo estudio y cómo hago mis horarios de estudio porque hay mucha gente que me lo ha preguntado por Instagram o en comentarios de YouTube. Les voy a mostrar mi horario de estudio de este examen. Este es el parcial. Creo que no lo he dicho, o bueno, no sé si lo dije, creo que sí, bueno, no sé. Pero el caso es que este es el parcial de cardio, del módulo de cardiovascular. Por si son nuevos y están un poco perdidos, yo estudio en la Universidad de La Sabana, estudio en medicina y estoy en segundo semestre. Sé que en algunas universidades, como en otros países, lo hacen por años, entonces básicamente estoy en mi segundo semestre del primer año. Pero bueno, el caso es que este es mi horario de estudio. El gris, que está como en los bordes, es para los días y para las horas, básicamente. El rosado corresponde con las horas que no tienen nada que ver con el estudio o con el descanso del estudio. Entonces, por ejemplo, algunas clases que tenga o si me tengo que arreglar para irme o desayunar, almorzar, lo que sea, como tipo esas cosas. El amarillo son ya los temas que estudié. Apenas hago el horario, se ve como estos de acá, que son los que no he estudiado todavía porque pues todavía no es domingo, ¿saben? Bueno, esto lo tengo que tachar porque ya lo hice. Y el azul son los descansos. Usualmente yo ponía menos descansos que los que puse esta vez porque no sé por qué, pero solo lo hacía así. Hay mucha gente que dice como no, yo estudio 6 horas seguidas o 4 horas seguidas y muy bien por ti, pero a mí no me sirve eso. No les digo que no lo puedo hacer, o sea, lo hacía, pero precisamente por eso es que me di cuenta que no me servía tan bien como esto. Me sirve más tener descansos. Me canso mentalmente, entonces no rindo igual en 2 horas que si estudiara 4, o sea, las otras 2 ya no puedo, ¿saben? Como que no me va a entrar igual la información a que si me tomo un descanso y después si estudio esas 2 horas. Eso he estado haciendo y así organicé este horario para este parcial porque en los anteriores me había puesto horarios como más seguidos, como tipo 3-4 horas seguidas y después sí descanso, pero no sé, como que en serio no me sirvió tanto, me sirve más este método y me ha servido mucho, o sea, me he dado cuenta estos días que he estado estudiando. Obviamente depende del tema, pero usualmente pongo 2 horas, o sea, un bloque para un tema, para dejar ese tema súper estudiado porque esta ya es la última repasada. Yo tengo amigos que repasan ese tema como justo antes del parcial varias veces, pero no tan a fondo. A mí me sirve más repasarlo una vez, pero bien a fondo que ya me quede como clarísimo, por eso es que dejo tanto tiempo, ¿saben? Usualmente no me he demorado, o sea, creo que esta vez ni siquiera me demoré con un solo tema las 2 horas. De hecho, me demoro como media hora o 1 hora máximo, pero también es porque ya lo he repasado, ¿no? O sea, yo trato de repasar como todas las semanas, todos los días si puedo, el tema del día. Este módulo, la verdad, estuvo un poco
desjuiciada con eso. En el siguiente quiero que esté mejor esa parte, pero dejo un bloque. Ustedes también pueden ver, ¿no? Como les digo, depende del tema, depende de ustedes cuánto se demoren, cómo quieran estructurarlo, si quieren poner varios repasos de cada tema o si quieren poner uno como yo hice. Eso también depende de cuánto hayan estudiado antes de la semana, antes del parcial. Pues eso depende de ustedes. Pero pues traten de poner más tiempo del que creen que se van a demorar, porque eso ayuda a que si uno se demora menos tiempo, pues te sobra tiempo, ¿no? Entonces puedes ir adelantando o descansar. Pero si ya te pasas del tiempo, si pones media hora para un tema y te demoras una, ya te corriste en el horario. Entonces por eso es que a mí me gusta dejar 2 horas, así sepa que no las vaya a utilizar. Aparte que como que es chévere como sentirse realizado porque vas más adelante que el horario. Y usualmente estudio 2 horas y descanso 1 hora, estudio 2 horas y descanso 1 hora. Para algunas personas será mucho y, o sea, en general cuando tengo más temas que estudiar, porque este módulo fue corto, estuvo más corto que el anterior. Entonces si fueran más temas, obviamente lo organizo como me alcanza el tiempo, ¿no? Eso me ha servido mucho, la verdad. Yo creo que sin horario yo no podría estudiar para parciales, me sentiría demasiado abrumada. Me sirve mucho porque antes de los parciales uno se siente bien estresado. ¿Será que voy a alcanzar? ¿Será que no voy a alcanzar a estudiar todo lo que tengo que estudiar? Dios mío, ¿qué hago? Pero con el horario como que uno se siente tranquilo porque primero todas esas preocupaciones están en escrito, porque yo digo, ok, yo veo este horario y están todos los temas que tengo que estudiar y todo lo que quiero hacer antes del parcial. Si lo sigo y si lo llevo a cabo como lo planeé, todo va a estar bien, o sea, voy a alcanzar a hacer todo. Por eso es que les recomiendo hacer un horario, en verdad. Si no son nuevos, ya probablemente han visto esto unas 300 veces, pero si son nuevos, yo tomo apuntes. De hecho tengo un video de apuntes y de cómo estudio para parciales, se los dejo los dos en la cajita de descripción por si quieren ir a verlos después de esto. Yo tomo apuntes en GoodNotes, entonces en favoritos, cada vez que empiezo un nuevo tema, por ejemplo este ciclo cardíaco es la primera página de ciclo cardíaco, entonces yo marco esta banderita de acá que es un separador y eso me la guarda automáticamente en favoritos. Entonces eso hago con cada tema. Ya cuando se termina el módulo, lo único que hago es meterme favoritos y ahí me queda como la primera página de cada tema. Entonces digamos ahí yo ya tengo todos los temas de este módulo, ¿saben? Ya sé cuántos son y eso es lo que utilizo esta página para hacer el horario. Entonces yo digo, listo, entonces tengo que estudiar anatomía externa del corazón, entonces 2 horas de anatomía externa, otras 2 de anatomía interna, otras 2 de histología de vasos sanguíneos y de corazón, mediastino y grandes vasos, así sucesivamente. Y eso me ayuda mucho a organizarme y a no estresarme de cuáles eran los temas y estar preguntándole a la gente como, oigan, ¿cuáles eran los temas de este módulo? Entonces tengan una lista. Si no toman apuntes en digital, pues no pasa nada. O digamos, si tienen en cuaderno, usen separadores de esos de post-its, pueden escribir en el post-it el tema y así cuando vayan a estudiar saben cuánto les falta y cuánto van. Con respecto al estudio, les voy a dejar un clip con voz de cómo estudio. Entonces, veamos eso. Vasoconstricción. Entonces, lo que va a pasar es que llegan las sustancias. Pueden ser angiotensinados, vasopresina, prostaglandinas, adrenalina, enotelina y acetilcolina. Esas van a producir vasoconstricción. ¿Por qué? Porque la GQ se desprende de la subunidad, GTP a GDP se desprende de la subunidad alfa de la proteína G, va a estimular la fosfolipasa C, que va a romper un fosfolípido y va a quedar un diacilglicerol DAG y un inositol trifosfato IP3. Entonces, básicamente lo que hace el IP3 es abrir canales de calcio del resículo sarcoplásmico, sale más calcio, complejo calcio-calmodulina, estimula la MLSK y esa va a fosforilar las cabezas de miosina para que haya contracción, porque cambia su estructura, jalan los filamentos delgados de actina y hay contracción. Como pudieron ver, lo que yo hago es literalmente dar una clase al vacío, o sea, literal, eso es lo que hago desde el colegio. Yo no puedo estudiar en mi cabeza, o sea, como que si no lo digo en voz alta, no se me queda grabado, más si lo explico, porque cuando tú puedes explicar un tema es porque lo entendiste. Entonces lo que hago primero es leer mis apuntes en voz alta también y voy explicando, y usualmente como que no lo tengo que leer todo para saber de qué estoy hablando porque ya se me quedó en la cabeza cuando lo escribí. Yo leo como una pequeña frase de lo que escribí y digo, ok, esto era lo que dijo el doctor de tal, entonces empiezo a explicarlo y a profundizar de pronto, si no lo anoté pero me acuerdo, entonces también lo digo en voz alta y ya después quito el iPad y ahí sí lo digo como con nada, o sea, sin las fotos, sin el texto, sin nada, lo explico al vacío como si fuera yo dando una clase y me pregunto cosas a mí misma. Entonces digamos, digo como, no sé, ¿cuál era la enzima que causaba tal cosa? Entonces yo me respondo a mí misma y así se me queda. Bueno, ese es mi método de estudio. De hecho ya lo había hablado en el video que les dije, pero pueden ir a ese video por si quieren ver algo más a fondo en ese tema. Eso fue todo por el video de hoy. Si estás viendo esto, comenta un emoji de corazón porque pues estoy en el módulo de cardiovascular. Llevo diciendo eso como 3 videos, pero es que es cierto, cuando pase respiratorio serán pulmones, pero por ahora un corazón. No olviden suscribirse y darle like porque me apoyan un montón haciéndolo. Y ya, gracias por ver mi video. Bye.